Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning, Oktoba shata 3 ya, Gupshri ta hpung ang 13 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Dingdung ginwang ginjaw Uma ginra de, bum hkarang yi galaw sha nga ai mungchying mungshawa ni a yi kata na naimam ni hpe yu sha ai lam, nun hkrung latung sha kau ya ai majaw, mungshawa ni lusha yak hkak wa na myit tsang nga ai re. Dingdung ginwang ginjaw kata, ginwang masum nga ai hta, Putau ginwang kata na bum hkarang yi galaw sha ai htinggaw 665, Sumpra bum ginwang kata na yi galaw sha htinggaw 540, Ndang Yang ginwang kata na yi galaw sha htinggaw 41 ni re. Ginwang kata shanu nga ai mungchying mungshawa htinggaw nkau mi a yi naimam ni hpe yu sha jahten, nun hkrung latung sha ai majaw, mam lap ni hkraw si mat ai lam, lai wa sai September shata hta grau sawng wa ai hpe mung chye lu ai. Bum hkarang yi galaw ai hta naimam yu sha jahten kau ya ai Putau ginwang na bum yi galaw sha ai htinggaw 122, ramdaw sha jahten ya ai htinggaw 512, sha jahten ya ai lam nau n nga htinggaw 31, Sumpra bum ginwang kata na yu sha jahten ya ai sawng dik htinggaw 64, ramdaw sha jahten ya ai htinggaw 146, sha jahten ya ai lam nau n nga ai htinggaw 327 hte, Ndang Yang ginwang kata na yu sha jahten kau ya ai sawng dik htinggaw manga, ramdaw sha jahten ya ai htinggaw 34, nau n sha jahten ya ai htinggaw 21 re. Ginwang masum kata na yi galaw sha ai lam hta naimam ni hpe n mai shu la mat na daram, yu sha hten za mat ai htinggaw yawng pawng 191, ka-ang hkup ngu na ram yu sha hten mat ai htinggaw yawng pawng 692, loi li yu sha hten za mat ai htinggaw yawng pawng 379 htinggaw re lam mung chye lu ai. Dai ning 2025 ning ladaw hta bum hkarang yi galaw sha nga ai mungchying mungshawa ni a kanbau magam bungli galaw ai hta, yu li hku hku nna, mangai ta hta naimam ni hpe shu la na lam n lu mat na hte, n-gu malu masha, ram ram yak hkak dut dang wa na hpe myit tsang nga ma ai lam shi sawk Uma bum tang madun da ai. Laksan Pangwa ginra kata up hkang komiti salang ni hte hkamja dap magam gun ni kawn ta gindun let, mung shawa ni hpe ginra kata jasan jaseng bungli woi galaw ai lam hte hkamja lam hte seng nna, ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng ni jahkring hkring woi galaw ai lam, lit nga ai salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya na zawn mare kata hkamja lam hte san seng sampan lam magam bungli woi galaw ai gaw, ginra kata shanu nga ai mung shawa ni a hkamja lam grau nna nga wa lu na matu, tinang a grup yin hte mare hpe san san seng seng hte chye nga wa lu na matu rai nna, hkamja lam hpe grau nna chye na hkan sa wa lu na matu yaw shada let, woi galaw ai re lam lit nga ai salang langai tsun ai. Ya yang gaw mung shawa ni hpe ningmu law law jaw ai, hkaw tsun dan ai, hpaji jaw ai, daw ni hpe ningshawng jaw na galaw nga ai. Buga ginra masha ni, mungchying mung shawa ni machyi makaw hkrum wa yang, anhte daw ji jaw gawk hpaw da lam nga ai. Dai gaw anhte mung, anhte a magam gun, tsi magam gun ni hte mungchying mung shawa ni magam gun ni na machyi makaw lam ni hpe tsi tsi gawn lajang ai lam. Mung shawa ni tinang mare buga hpe grau nna tsawm htap ai hte lu gaw gap la lu na matu hte, mung shawa ni hta madung byin hkrum nga ai ana hkya grau mai sai hkamja wa lu na matu hte, asak kaba sai gumgai dingla ni hkamja lam grau nna chye hkan wa lu na matu mung yaw shada let woi galaw ai re lam matut tsun ai kawn chye lu ai. Pangwa ginra kata ningmu jahpaw hkaw tsun ai lam hpe shata shagu woi galaw ai rai nna, amyu paw sang hpan hkum shanu shingbyi nga ai hte mung shawa yawng marai hkying mi jan shanu shingbyi nga ai re hpe shi sawk Hpraw Mai tang madun da ai. Waimaw ginra kata mung shawa ni lai hkawm ai lam maw kaba ni hta Myen hpyen gumshem dap kawn shara la nhtawm, lai wa lai sa galaw ai mung shawa ni hpe san jep ai lam, sawk jep ai lam ni laja lana galaw nga ai re lam ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Ndai laman Waimaw ginra ni de Myen hpyen gumshem dap kawn shawoi na hta grau nna hkawm sa hkawm wa, lai wa lai sa galaw ai mung shawa ni a hkrunlam hkawm nhpye, hpung ni hkan sawk jep ai lam galaw nga ai re. Gumhpraw hta lahkawn la ai lam, sengke tubawk ni hkan du hkra, laja lana sawk jep wa ai rai nna, mung shawa ni nga ai mare lawk hkan shang shara la nna hpyen lahkawn ai lam, masha n-gun hte lam hkawm nna kasu hkawm ai lam ni galaw nga ai majaw, mung shawa ni grai sadi lasha hkawm sa nga ra ai lam ginra masha langai shana wa ai. Shara ndai hku na hkrak tup, ndai hku na n chye kalang lang gaw, shanhte ndai kam ai shara hta hkrung na ndai hku jep ai rai majaw, tinang mahtang hpang sa hkawm ai sati ra. Hpung hpe jep ai ngu na nhte ni, tubawk ni, dai gaw e sangke ni, hpung jang motor ni, ai wa motor kata gaw jep ai. Myen hpyen gumshan dap gaw ladat lana sawk jep ai ten shanhte loi nsen nhtoi ai mung shawa ni hpe atup zingri ai lam galaw ai rai nna, jahkrit shama gumhpraw hta sha ai lam, mare kata laknak shadam, drone, nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ni mung, dingyang ngu na galaw nga ai re lam, ginra mung shawa ni shana wa ai hpe shi sawk hprawm ai tang madun da ai. Samung dingda Nyau She myu Inle ginra hta ndai laman marang laja lana htu sawng ai majaw, mung shawa ni a hkauna sun eka 90 jan hkalim hten za mat ai lam chye lu ai. Pago ginra Chyu Pying Kau myu Kan U mare hta gasat poi byin ai lam n nga ai sha, Myen hpyen gumshan dap kawn drone bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha langai hkra hkala sawng nna dum nta nkau hten za hkrum mat ai lam mung nga ai. Myen hpyen gumshan dap ni kawn Kyauk Me ginra hpe zing madu la ngut ai hpang, TNLA up hkang ginra ni hkan matut manoi bawm jahkrat gasat ai lam galaw nga ai re. Laisa TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.